Дуьнен чохь долчу массо а къоман шен истори, культура ю. ХӀора стеган шен мехаллаш, дахаран некъ бу. Вайн передачан турпалхо Керлабенара вахархо Яхиханов Мовсар ву. Цуьнан дахаран коьрта Ӏалашо хьанал вахар а, Далла гергахь цӀена тӀаьхье кхиор ю. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا، ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم، إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Со 1948-чу шарахь Киргизстанехь дуьнен чу ваьлла ву. Цигахь халчу хенахь дуьнен чу ваьлла ву, халчу хенахь. ТӀаккха тхан да-нана а, тӀаккха тхан дуккха а доьзал бара суна тӀехь, дуккха а иштта хала хан яра. Бакъ ду, мел хала хан елахь а, тӀаккха гӀиллакх тӀехь тхуна хьехар деш даиманна а, даиманна а, иштта тхан дас даим тхоьга олуш дерг варелаш. ТӀаккха воккханга, воккхачун некъ ма хадабелаш. Варелаш, воккханна цхьарх цхьаъ болх беш хилча, я йол дӀаюьллуш хилча, я дечиг доккхуш хилча, я кхин деш хилча, цунна тӀехдовлий дӀа ма гӀолаш. ТӀаккха меллаша шайн болх охьа а биллий, цуьнан гӀо деш совцалаш, гӀиллакхах ма дохалаш бохуш, иштта хьехар деш, иштта хьадаьхкина. Цул тӀаьхьа иштта Киргизехь Ӏийна, 61-й годехь ду, цӀа даьхкина тхо Киргизера. Цул тӀаьхьа тхо цӀера Бена ду, Бена хьал ца доьлхуш, тхо Гуьмсехь совцар нисделла, иштта тхо Гуьмсехь хан яьккхина оха. Тхан да чӀогӀа хӀуманна, бусалба динехь чӀогӀа само йолуш, чӀогӀа ду хьуна, оцунна чӀогӀа вара. ТӀаккха тхо ламазций, мархийций а, бусалба динций а, массо а хӀуманций а тхо, мел хала хан хилчий а, дийшина ца дуьтуш, и тхуна Ӏама а деш, тхоьга лела а дойтуш, иштта схьавеана ву. Сайн жизнехь цӀеллиг цкъа цуьнах коьрта Ӏуьйра аравала а ца ваьхьа со. Пхьуьйш доцу коч юха аравала а ца ваьхьа со. Оццул строгий волуш иштта да вара тхан. ТӀаккха бусалба дин тӀехь волуш, тӀаккха иштта да вара, тӀаккха нана а яра иштта да. Делахь хала заманаш ма яьккхина, хала заманаш яьккхина, тӀаккха, бакъдерг дийцича, тхан денений а, со уггар воккха волуш, доьзал дукха болуш, иштта болх бара. ТӀаккха тхайн нана цхьа баьр гихь долуш бен цкъа а асар доккхуш ца яйна суна. Делахь а уьш ийман долуш бара, и ийман хилар бахьана долуш, оцу ийманах боха а ца бохуш, цара и бусалба дин хьадеара. Нахчийн гӀиллакх бохург а хӀара хаза нехан санна хаза хӀума ю хӀара. ХӀара лелийча хаза хӀума ю, Дала мукъ лахь, хӀинца ма жима даьржина доьдуш делахь а, жима чехкадала делахь а, долчуьнга хӀинца долуш ду, лелош ду. ХӀинцалера кегий нах а хаза нехан санна массо а хӀума довза а довзуш, хаа а хууш, тӀаккха бу сан заманчохь болу нах а дукхахберш. Шуна хӀинца ас олуш хаза дац, ламаз деш боцуш, бусалба динца бала болуш боцуш, дукха сан заманчохь болу нах дукха иштта хьакхиа бу. ХӀунда аьлча совет Ӏедал дара вайн тӀехь, чӀогӀа дара. ТӀаккха школе баханчу берашка а мархи баттахь бага хӀумаш а оьттуьйтуш, марха дуй хьоьжуш, иштта болх бара. ТӀаккха делахь а вайн нахчаша мел хала делахь а и бусалба дин дӀа а ца тосуш, нахчийн гӀиллакх дӀа а ца тосуш, хӀокху дийне хьадеана, хӀинца дӀа а, Дала мукъ лахь, вай хӀинца дуьнен чу долчара, Дала мукъ лахь, баккхийчара хаза хьехар а деш, жимачара, жима кегийчара, баккхийчара дина хьехар дӀа а оьцуш, Дала мукъ лахь, иштта дӀа а гӀур ду. Дала тӀаьхье беркате йойла вай белхан. Делахь дас-нанас тхо варелаш, нахаца кӀеда-мерза хилалаш, гӀиллакхе хилалаш. ТӀаккха ас хьалха ма-аллара, цхьа болх беш цхьанна воккхачунна тӀекхаьчча, тӀехдовлий дӀа ма гӀолаш, шайн болх охьа а биллий, цунна улло дӀа а хӀиттий, цунна гӀо делаш. ТӀаккха воккханиг новкъа воьдуш хилча, цунна хьалха а лелхий дӀа ма гӀолаш. Массо а агӀорра иштта и хьехарш дина тхуна кегий долчу хенахь. ТӀаккха и сайн доьзал тӀаккха ийман чохь кхиа бан хьажар, царна и сайн дас-нанас дина хьехар царна дӀадар, тӀаккха церан дола дан гӀортар, уьш тӀаккха, муха эр ду хьоьга, цхьа миччахула дӀа ца бахийта, царна тӀехь Ӏуналла дар, церан дола дар, тӀаккха иштта сайн балха а лелаш, иштта хьанал болх беш, иштта схьавеана ву-кх со. Со 18 шо хиллачхьана дуьйна шофер болх бина. Киргизехь автошкола чекхъяьккхинера ас. Цигара цӀа даьхкичхьана, юха ас шофер болх бина, машенца болх бина ас даим. ТӀаккха шабашке оьхуш цхьа хӀума дара-кх вайн хьалха догӀу, Россия. Эцу балха а эхна ас юкъ-кара. ТӀаккха иштта кхаа-деа шарахь эцций лелла со. Иштта и белхаш бина аса. Хьалха и хала дара, хала муха дара аьлча, ас хьалха ма-аллара, даже школе баханчу берашна бага хӀума а Ӏуьттуш, мархи баттахь. ДӀо общественный метте дӀахӀоьттина ламаз дан йиш яцара. ТӀаккха миччахь ламаз дан йиш яцара, и ламаз деш вуй хаийта йиш яцара. ТӀаккха цхьа зама еара, мовлад дешийта йиш йоцуш, шу нах бало йиш йоцуш хан еара, иза дагайогӀу суна. ХӀунда аьлча вайн Ӏедал динна дуьхьал Ӏедал ма дара, совет Ӏедал. Иштта и дара хьадогӀуш. ТӀаккха мел халонгахь, мел хало хилча а, вайн нахчийн наха и дин дӀа ца тосуш, и хьадар бахьана долуш хӀинца а вайгахь и дисна. Таханлерчу дийнахь ламаз ца дан, марха ца кхаба цхьаьллиг цхьа агӀо йитина яц вайна хӀинца. Вайн паччахьо массо а метте маьждигаш дегӀийтина. ТӀаккха новкъахь дӀавоьдуш лаьтташ, хьо сагатта ца оьшуш, маьждигаш ду хьуна. ТӀаккха ламаз эца меттиг ю хьуна, массо а агӀо ю хьуна. Цхьаьллиг цхьаъ бусалба динехь хӀинцачул паргӀато йолуш зама еана яц. ХӀокхунна хам бан а хууш, хӀокхунна хам беш вай дӀадаха хиъчхьана, чӀогӀа дӀанисделла бусалба динца долу хӀума. И лелийчхьана цхьа а бехказло хӀинца, делахь со балха ваханера, со хӀун яхьдинчу ваханера, сан ламаз дан йиш ца хилира, баха йиш йоцучу кепара дӀахӀоттийна ду вай низам вуй. Белхан меттигехь ламаз дан меттигаш ю. Араваьлча хьо новкъахь дӀавоьдуш, хӀинца шу гӀале дӀадахана долчу маситта, иттех маьждиг ю шун новкъахь дуй, ламаз дан йиш йолуш. Иштта дӀахӀоьттина ду, Дала хӀокхунна хьега ма дойла вай. Цул тӀаьхьа вайна чу тӀаккха тӀом беара-кх вайна ма-хаъара. Цхьаъ ца беара, шиъ беара тӀом. ТӀаккха и тӀом беанчу хенахь вай халонаш лайра. ТӀаккха семья а эцна, хьаладоьлхуш, охьадоьлхуш, дӀадоьлхуш, схьадоьлхуш, Дагестане доьлхуш, вай ца доьлхуш меттиг ца йисира. ТӀаккха хийла новкъахь боьлхуш, богӀуш боьлхуш хийла адам хӀаллакьхилира вайн. Хаза нехан санна, Делан къинхетамца, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ахьмад-Хьаьжа лап аьлла и меттахе а ваьлла, хӀокхунна хӀинца ца хуьлуш даьлла хӀара, хӀинца ша ара ца валахь аьлла, цо ара а ваьлла, хӀара адам Делан къинхетамца тӀедирзина, ТӀаккха иштта и референдум а бина, кхин а дина, важа а дина, дан дезаш долу хӀума дерриге а дина, Делан къинхетамца вайна тӀера и бала дӀа а баьккхира. ТӀаккха хӀинца а, Дала мукъалахь, цуьнан беркат дӀадоьдуш ду. ХӀинца Рамзан-Хьаьжас хӀокху республикехь, тӀаккха цо аьлларра, цо дан деза, цо аьлла-аьлларра дӀа а нисдеш, и дӀавоьдуш ву, Дала мукъалахь, Дала вайна беркате войла, волчу тӀе а. ТӀаккха иштта болх бу. Ахьмад-Хьаьжа дӀахӀуттуш волу суна дика дагайогӀу. Ахьмад-Хьаьжа суна дукха дика вовза а вевзина, и тхан Ӏуьллуре вара, Бено а вара маца, гӀазот Дала къобалдойла цуьнан. ТӀаккха и хан дагайогӀу суна. И хан Ахьмад-Хьаьжа воцург хьалхавала цхьа а вахьа а ца ваьхьаш, ваьхьар воцуш хала зама яра иза. Иза майра стаг вара. Бакъдерг бакъ хила деза, майра стаг вара. И майра стаг ца хилча, оцу хенахь, оцу заман чохь хьо нахана хьалха а ваьлла, и дукъ тӀе а лаьцна дӀагӀур волуш цхьа стаг хӀора республикехь вацара, и хиллехь, цуьнга кхочур дарий хаьа, оццул чӀогӀа хала зама яра и. ТӀаккха цо и шен майраллиций, тӀаккха иштта и гӀуллакх тӀе а лаьцна, дӀа а даьхьара, и цо чекхдаьккхира, тӀаккха цунна масийттаза покушенеш а йира, уллора бераш а байира, уллора гергара бераш а байира, дуккха а хӀуманаш нисделира. Нахана хаза нехан санна кхаъ хиллера-кх, делахь хӀинца хӀун дийр ду те вай? ХӀинца вай хӀун дича хӀун хир ду те аьлла, доьхна хьаьвзина дара адам. ХӀунда аьлча цхьа а Ӏедал доцуш, цхьа а хӀума а доцуш, цхьа кегаре, вайна ма-хаъара, кегаре болх бара. Иза меттехь лап аьлла, и хьале а гӀеттина, Делан къинхетамца адам а тӀе а дирзина, цунна тӀедерзо хаа а хиира, и дерза а дирзира. ТӀаккха иштта болх а, дӀо дӀа хьуьнчу бахана бераш а хьа а кхуьйкхуш, цаьрга герз охьа а дуьллуьйтуш, уьш хьеста а хьоьстуш, уьш шу тӀе а балош. ТӀаккха цо шен хьекъал хиларе терра хьекъалца болх бира, и болх Дала мукъалахь беркате чекхбелира. Кегийрхой чӀогӀа ларбан безаш зама ю хӀара. ХӀунда аьлча цхьа кӀеззиг вай маллахь кегийрхой дӀалаца кечбелла, важа агӀо ю, и хӀун агӀо ю вайна хууш ду. Оцу агӀор бирзина нах дакъаза а бовлу, хӀаллак а хуьлу. ТӀаккха оцу агӀор мел бирзина нах а, эцхьахь мел йирзина семья вайна дагахь ша ерриге а хӀаллакьхилла дӀа а яьлла. И боьха дӀовш ду. ТӀаккха оцунах Дала вай лардойла. ТӀаккха хӀинца а бакъдерг дийцича, ламазций, мархиций, массо а хӀуманций а аьтто бу вай садикашкахь а, Къуръан Ӏамош а меттигаш ю вайн. Хетий? Хьал ма-кхуьура, бераша жимачохь Ӏемина хӀума диц ца луш схьа а лоцу. ТӀаккха садикашкахь меттигаш ю, школехь ю, массо а агӀор ю. Вайн бусалба динехь йоккха маршо ю, Дала хӀара дӀа а яьккхина хьега ма дойла вай. Делахь, сайгара ас хьехар дийр дара-кх, шайн дас-нанас хӀун боху хьожуш. ТӀаккха оцу телефон чуьра и хӀуманаш хьан мила ву, хӀун ду ца хууш долу хӀуманаш дуй, уьш схьа а ца лоьцуш. ТӀаккха шайн дас-нанас хӀун боху хьожуш. Дас-нанас доьзалхочун цкъа а вониг эр дац я аьлла а дац. ТӀаккха дас-нанас бохург деш кегийрхой дӀабахчахьана, Дала мукъалахь вай дерриге а дӀа а нислур ду, беркате а хир ду, ийман чохь а хир ду. И эр дара-кх ас. Да-нана доьзал шен ийман чохь кхиалахь, цара хӀун дан деза аьлча, соьга хаьттича, и доьзал болчохь цхьаьллиг цхьа а доьзал болчохь дийца ца деза хӀума ца дуьйцуш, оьхьаза хӀуманаш ца дуьйцуш. ТӀаккха цаьрца цхьа скромно эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь. ТӀаккха иштта хила деза, чохь лардан дезаш хӀуманаш дукха ду. Иштта шен доьзална, шен доьзал оьхьаза ца боккхуш, шен доьзална хьехар деш, хӀара денна хьехар деш, мало ца еш, шен доьзал арабаьлча, мичахь бу ца хьожуш, цхьаболу нах бу, шайн доьзал шайн новкъара дӀабоьлчахьана, буьйсанна а, мичча хенахь а дӀалелаш. ХӀинца хьо араваьллачо гордахь цхьаццанхьа кучканаш а йой, буьйсанна цхьаъ даьлча, шиъ даьлча, кегий нах а го, гулло. Уьш дикачу балхана гулбелла ма бац. ТӀаккха шен доьзал долу диш, тӀаккха маьркӀажа хан хиллачул тӀаьхьа шен доьзалла мичахь буй хьожуш, цара хӀун леладой хьожуш, тӀаккха иштта дола дан деза-кх церан аьлла, и ду-кх сан цаьрга ала. Ас хӀара къамел дӀадерзош, Дала вайн керахь йолчу ханна, хӀокху заманна хам бан а, хӀокхунна дола дан а, хӀара хӀун ду хаа а, хӀара мичара ду хаа а, Дала хьекъал, кхетам лойла вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла вайна. Аша бечу балхаца вай массарра а, аса а, аша а, массарра а гӀоьртина, хӀуъа дина а, иштта хӀо вайна тӀедеанчу хӀо паргӀатонах вай дӀа ца дахийта, дӀа ца довлийта болх бан безаш ду-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Веза воккхачу АллахӀа Шен гергахь цӀена йолу тӀаьхье лойла вайн, царах бакъболу бусалба нах а беш, шайн дайн Ӏадаташ, гӀиллакхаш, ламасташ лардеш, уьш кхио АллахӀан ницкъ, хаарш лойла вайн. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.